Hai ayah, gak usah malu. Aku juga gak jago nulis. Tapi aku pengen banget tulis surat buat kamu. Aku tahu, aku gak pernah bisa ngomong langsung ke kamu tentang perasaanku. Aku selalu merasa kaku dan takut. Dulu, aku sering mikir kalau kamu gak peduli sama aku dan adik-adikku. Tapi sekarang, aku tahu itu gak benar. Kamu cuma punya cara yang berbeda untuk nunjukin kasih sayang. Aku gak tahu kamu lagi ngapain sekarang ya. Tapi aku harap kamu baik-baik aja. Aku juga harap kamu bahagia. Aku mau kamu tahu, aku bangga jadi anakmu. Aku harap kamu bisa bangga sama aku juga ya ya. Aku nulis surat ini buat kamu. Harap kamu senyum-senyum pas bacanya. Salam sayang, anakmu.